Тахана дог хьош дагара декъалвала луур дара тхан ца хилча йиш йоцу хьоме ваша. Оха декъалво хьо винчу денца, тхан массарел дика ваша. Тхуна лаьа хьан шадерриг уггар дика дерг хила. Хьан дахарехь кхиам хила, амма коьртаниг могушалла хила. Да-нана дӀадаьллачу доьзалехь воккханиг ваша лору-кх. ТӀаккха муха дийр дац йишо шен вешин сий? АллахӀ Дала тхуна уггаре дезаш делла совгӀат ду-кх хьо, хьоме тхан ваша. Хьох лаьцна ала дукха ма ду, дийцина девр доцуш. Тхайн хьоьга болу безам буьйцуш тхо нахала ца довларх хаалахь. Тхуна хьо хьоме вуй, иштта хьан йижаршийн кийрара са а дуй. Ирсе хуьлийла хьан тӀедогӀу шераш, могуш волуш, аьтто а болуш, нехан сий-ларам болуш, массарна веза а везаш. АллахӀ Дала мел болу къинхетам бойла хьох. Хьан йижаршна хьо ирсе хилчахьана кхин хӀума а ца оьшу-кх. Дукха вехийла хьо, тхан хьоме а, тхан дика ваша Шамсуддин.